Halo teman-teman, welcome to my channel Jamie TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Jamie TV. Jadi hari ini kita bakalan nge-review lagi salah satu obat untuk meringankan demam, batuk, pilek pada anak-anak. Nah sebelum kita review, alangkah sebaiknya teman-teman bantu subscribe di bawah, di like, di komen, dan di share. Oke, kita langsung saja nge-review salah satu obat demam, pilek, batuk anak. Ini dia Lee Baby Cook Syrup teman-teman. Oh, kemasannya bagus banget teman-teman. Ini saya lihat dia rasa pisang. Ya jarang-jarang ya obat ada rasa pisang gitu guys. Jadi aku rasa anak-anak makin suka kalau minum obat yang kayak gini ya. Terus di sini dia ada demam, terus ada batuk, batuknya ini batuk berdahak ya. Terus di sini ada pilek ya. Kita lihat dari sini gambarnya itu teman-teman, lucu banget kan? Ada anak-anak lagi batuk ya. Terus yang ini kayaknya kedinginan ya, demam ya. Ini batuk dan demam. Dan ini ada juga sih kalau ini ada pileknya juga ya. Cuman dia nggak tulis. Terus kita lihat di sini dari kemasannya bagus banget ya teman-teman, unik ya, unik banget. Oke, kita lihat dari ini ya kegunaan obat ini. Jadi kegunaan obat ini tadi ya untuk batuk, pilek, demam ya. Terus kita lihat di sini Lee Baby Cook Syrup dapat digunakan untuk batuk berdahak karena alergi dan menurunkan demam. Terus di sini teman-teman untuk cara pemakaiannya untuk umur 2 sampai 6 tahun 5 sampai 10 ml 1 sampai 2 sendok takar 3 sampai 4 kali sehari. Terus untuk umur 6 sampai 9 tahun 10 sampai 15 ml 2 sampai 3 sendok takar 3 sampai 4 kali sehari. Terus untuk umur 9 sampai 12 tahun takarannya 15 sampai 20 ml 3 sampai 4 sendok takar 3 sampai 4 kali sehari. Untuk di bawah 2 tahun sesuai petunjuk dokter. Oke, jangan lupa konsultasikan ke dokter ya. Jadi sebelum minum ini kocok dahulu ya teman-teman, kocok dahulu. Terus kalau beli obat jangan lupa selalu cek expirednya atau tanggal kadaluarsanya. Oke, mantap. Ini ada di apotek-apotek terdekat ya teman-teman. Kita lihat isinya, dia nggak ada sendoknya ya teman-teman. Oke, mungkin itu aja teman-teman review dari Lee Baby Cook Syrup. Nantikan video saya yang berikutnya. Bye bye.